Gretchen, mi dispiace di aver riso di te quando hai avuto la diarrea sulla ruota panoramica. E mi dispiace ripeterlo adesso. E mi dispiace per chi era sotto di noi. Suna, mi dispiace di aver detto che andavi fuori tempo durante il revenge party. Eravamo sotto pressione per andare avanti con la storia tramite il montaggio, insomma, sai com'è? Ma che sta succedendo? Non preoccuparti. Vorrei solo che potessimo andare tutte d'accordo come facevamo all'elementare. Vorrei poter fare una torta fatta di arcobaleni e sorrisi. Così potremmo mangiarla ed essere felici. Lei non frequenta qui! Frequenti questa scuola? Per una gara di atletica. È che sono molto sensibile. Ok, tesoro, devi andare a casa. Ok. Andiamo. Ora chiameremo i tuoi genitori. Tocca a me, immagino. State a vedere, farà un disegno schifoso o un fantastico incendio. Ok, certo. Ho delle scuse da fare. Io e il mio amico credevamo che sarebbe stato divertente incasinare la vita di regina. Così le abbiamo dato quelle barrette per farle prendere peso e le abbiamo detto che lo strutto era crema per il viso. E abbiamo messo le sue migliori amiche contro di lei. E poi la mia amica Katie. Conoscete tutte la mia amica Katie. Ha fatto mollare regina dal suo ragazzo! E a quanto pare Katie è a tutti gli effetti egoista e falsa quanto Regina George. Oh, sì. Così le scuse sono per me stessa. Perché avrei dovuto capirlo. So your best friend screwed you over, acted nice when she not nice. Well, I have some advice. Cos' it's happened to me twice. Here's my secret strategy. It always works because the world doesn't end. It just feels like it does. Just raise your right finger and solemnly swear. Whatever they say about me, I don't care. I won't twist in knots to join your game. I will say you make me mad. And if you treat me bad, I'll say you're bad. If I eat alone from this moment on, that's just what I'll do. Cos' I'd rather be me. I'd rather be me. I'd rather be me than be with you. We're supposed to all be ladies and be nurturing and care. Is that really fair? Boys get to fight, we have to share. Here's the way that that turns out. We always understand how to slap someone down with our underhands. So here's my right finger to how girls should behave. Cos' sometimes what's meant to break you makes you brave. So I will not act all innocent, I won't fake apologize. Let's just fight and then make up, not tell these lies. Let's call our damage even clean. The sleigh till it's like new. It's a new life for me. I'd rather be me. I'd rather be me than be with you. I'll say no! No! I'll say knock it off with your notes and your rules and your games. And the sycophants who fund you. I'll remember all their names. And when they drag you down like they inevitably do. I will not laugh along with them and approve their foulest poop. That's not me. I don't need their good opinions. I've got plenty of opinions. Every asshole has opinions, but it doesn't make them true. What's true is being me. And I'd rather be me. I'd rather be me than be with you. So raise a high. Cos playing nice and shy is insulting my IQ. I'd rather be me. I'd rather be me. I'd rather be me than be with you. Oh wait, listen to me. Regina! 키�ns. If you are doing me. I'd rather be me. I'd rather be me. I'd rather be me. I'd rather be me than be with you. Oh, oh! Grazie a tutti.